caan ṭha, caan sunglawi a kan pe i kan phut tawk loin damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho in lam a kan hruaitu a nung kan biak kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan Pathian online in kan thangṭhat biaknak ah aa telmi nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami lunglawmh hnangam daihnak a thar in um ko seh. Si tuzaan ah hi bantukin Pathian bia chim ve dingin Global Encounter with God Ministry nih caan na kan pek tikah hi ministry i rianṭuantu nan dihlak cungah a hmaisa bik ah lawmhnak chim ka duh. Tuzaan ah Pathian bia kan i ruah dingmi hi tawi tein chim khawh kaa zuam lai i kan chimmi kha kan fian i kan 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 nunnak ah a tak in kan i nunpi khawh nakhnga nan thinlung kutka kaupi nan onnak lai Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Tuzaan caan ah i ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal cacang ka rak rel colh lai. Cucu zeidah a si tiah cun Filipi dal khat relnak 27 kha a si lai. Filipi dal khat relnak 27 kha a si lai. A biapimi cu hitu hi a si: Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kaan hmuh khawh hna ah siseh, kaan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat fek tein nan dir i Thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si. Hihi a nungmi Pathian bia a si. Kan rel tikah hika a theitu vialte kan nunnak ah a tak in kan i nunpi khawh ve nakhnga Thiang Thlarau nih hngalhnak fiannak kan pe selaw kan bawm ko seh tiah hika zawn ah hin thla vun cam ka duhmi a si. Hika zawn ah hin Baibal cacang ka rak rel cang bantuk khan hika a biapi tukmi te cu zeidah a si tiah cun Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si timi te hi a si. Phundang in ka vun chim a si cun zeidah a si tiah cun na nunning, na ziaza cu Khrih thawngṭha he aa tlakmi si ko seh ti khi si. Na nunning, na ziaza cu Khrih thawngṭha nih aan thlen i na nunning tu khi siseh ti khi hi Filipi lamkaltu Paul nih hin a ṭial duhmi a si. Hi a ṭialmi cung hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh tiah cun lamkaltu Paul nih hin nun hi Khrih a si timi kong kha a ṭial i hi kong a vun ṭial tikah hin Paul i a nunnak ah thil pahnih aa tenh i cu thil pahnih cu Khrih sin i kal zong kha a duh hringhran ko natein hika Filipi zumtu hna anmah he umṭi zong kha a herh tuk i thil pahnih kha a nunnak ah aa paimi kong kha kan hmuh. Cu aa paimi kong a chimh pah hna in cun atu i Baibal ca kan vun relmi te kha a biapimi cu hitu hi a si a ti i a biapimi a chimhmi hna cu zeidah a si tiah cun na ziaza cu Khrih thawngṭha he aa tlakmi si ko seh timi kha na ziaza, na umtuning, na nunning hi Khrih thawngṭha he aa tlakmi si ko seh ti kha hika zawn te hin kan rak relmi kha kan hmuh khawhmi a si. Tuzan caan ah hi Baibal cacang te cherhchan in hin a chiat pathum in ka rak chim lai i pakhatnak bik cu zeidah a si tiah cun Khrihfa nih thianhhlimhnak in kal kan herh timi a si. Khrihfa Khrih kan zumh hnu ah hin kannih cu Khrih ta kan si. Kanmah le kanmah hi aa uk i Kanmah le kanmah hi nawl aa ngeihmi kan si ti lo. Khrih nih a kan pen i Khrih nih a kan uk cangmi, Khrih nih a thisen in cawkmi kan si hnu ah hin kan nunning kan ziaza hi a pakhatnak bik cu thianhlimnak in a kal dingmi kan si ti hi a hmaisa bik ah chim ka duhmi a si. Hi kong he pehtlai in hin Pathian nih zumtu hna cu nunnak kip ah thianghlim tein um dingin hin kawhmi auhmi kan si. Cu thianhlimnak cu aa thlengmi thinlung in aa thawk. Cu thianhlimnak cu minung kan sining, minung kan ziaza, minung kan kokek nih kan ngeih khawhmi thil si loin Khrih thawngṭha kan theihmi thawngin cu thianhlimnak cu kan thinlung ah hin aa thawkmi a si. Khrih thawngṭha nih kan nunnak ah rian a ṭuan i Khrih thawngṭha nih kan thinlung a kan thlen tikah cu thianhlimnak kan timi cu aa thawk i cu thianhlimnak nun he karhlang dingin cun Pathian nih auhmi kan si ti hi a hmaisa thazaang pek kan duhmi hna a si. Khrihfa hna nih sualnak a tuahmi kan tuahmi ziaza siseh, vulei kan i kan umtu ning vialte hi hlawt awk a sining kong kha a kan chimh duhmi a si. Hi thianhlimnak kan ti tikah hin hi vawlei i kan tlonlen tikah kan kan nun ziaza hi hi vawlei duhning si ti loin le hi vawlei kalning si ti loin hi vawlei duhning hna hi hlawt awkah nang le kei cu Khrih nih tlanhmi, Khrih nih a thisen in cawkmi kan si ti hi a hmaisa thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun nang le kei hi vawlei ah hin thianhlimnak in kan kal tikah hin zeitiang khi dah a va herh tiah cun kan biachim, kan tuahsernak le kan ruahnak nih hin Khrih kha a langhter awk a si ti hi tuzan caan ah chim ka duhmi a si. Khrihfa zumtu kan si kan ti i a caan tampi ahcun kan hmurka nih a chim ko natein kan nunnak zoh tikah kan biachim ning, kan tuahser ning le thil kan ruah ning kan tuak tikah hin Khrihfa tiah Baibal nih a hmuhmi he cun aa dangmi tampi kan um kho men. Cucaah cun tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nang le kei cu kan ziaza hi Khrih thawngṭha he aa tlakmi a si khawhnak ding caah kan biachim, kan tuahsernak le kan ruahnak nih hin Khrih kha a langhter awk a si ti hi thei ṭhan dingin tuzan ah thazaang pek kan duhmi a si. Cu lawng si loin kan theih dingah chim ka duhmi cu nang le kei hi vawlei kan nun chungah hin kan kalnak paoh ah Jesuh Khrih kan aiawh timi hi kan philh lo hi a biapi taktakmi a si. Khrih kan aiawh, Khrih he kan i pehtlaih timi hi kanmah nih kan i manh caan i Pathian kan thangṭhat caan maw? Tahchunhnak ah Pathian ni ah biakinn i kan va kal silole zarhte zan ah Pathian thangṭhat dingah biakinn ah kan va kal caan lawng khi si loin nang le kei tuzan caan ah thei ṭhan dingin in theihter ṭhan hna le thazaang pek ṭhan kan duhmi hna cu kan kalnak paoh ah Khrih kan aiawh, Khrih aiawhtu kan si i Khrih aiawhtu kan si bantukin Khrih Pathian nih nang le kei cu thianghlim tein um dingin a kan kawh i cu a kan kawh tikah Khrih kan aiawh bantukin khan kan biachim, kan tuahsernak, kan ruahnak hna hmangin Khrih a langhtertu Khrih nun kha kan nun ah a langh khawh ve nakhnga tuzaan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun nang le kei hi vawlei kan nun tikah hin na mit siseh, na lei siseh, na ruahnak siseh, hi vialte hi Khrihfa kan si hnu ahcun kan i ralrin taktak a herhmi a si. Kan mit hi kanmah taksa duhnak mit zoh kan duhmi zong kha zoh lo a hau cang i kan lei zong hi kanmah nih kan duhmi paoh kan chim duhmi paoh kha chim a ngah ti lo i thil kan ruah tik zongah nang le kei cu Khrih thisen in cawkmi kan si caah kanmah duhmi paoh kha a ruat dingmi kan si ti lo caah kan mit, kan lei, kan ruahnak hna zong hi kan i ralrin a herh taktak ti hi tuzaan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cu lawng si loin Khrih ta kan si cang caah hi vawlei ah hin phundang tein a um dingmi, phundang tein kar a hlang dingmi, cu phundang te ka ti tikah kan vun fian khawhnak ding caah cun hi vawlei ah hin kan um ko na tein Khrih ta kan si caah Khrih kan aiawh i cu Khrih a aiawhmi nun ah cun kan biachim, kan holhrel, kan tuahsernak le kan ruahnak ah hin Khrih muisam a cuan a cuan awk a si ti hi tuzaan caan ah pakhatnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Asicun pahnihnak ka vun kal colh lai i pahnihnak cu zeidah a si tiah cun Khrihfa nih dawtnak le toidornak kan langhter a herh timi hi a si. Cucu atu lamkaltu Paul nih a chimhmi Filipi khuami hna a chimhmi hna kha si. A biapimi cu hitu hi a si a ti tikah kha a biapimi a chimhmi hna kha Khrih thawngṭha nih nan nun aan thlen ning hna khan nung u. Nan ziaza aan thlen ning hna khan kar hlang u ti a chimhmi hna pahnihnak cu zeidah a si tiah cun dawtnak le toidornak hi Khrihfa kan nun ah hin kan langhter a herh timi hi a si. Dawtnak cu Khrihfa sinak taktak langhtertu a ngan bik a si kha kan dihlak nih kan theih dih cia a si. Midang kha zaangfahnak, midang zawnruahnak le ngaihthiamnak he pehtlaih kha a chim duhmi a si. Nang le kei nih kan innchungkhar maw, kan hawikom maw, kan zumtu hawikom hna kha kan pehtlaih tik hna ah minung kan sinak in kan i naihniam ruangah va pehtlaih kha si loin nang le kei nih tuzan thawk in kan theih dingmi thazaang pek kan duhmi hna cu midang he kan i pehtlaih tikah cu kan i pehtlaihnak a ruang cu zaangfahnak, zawnruahnak le ngaihthiamnak he a pehtlaimi si dingin tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nangmah nakin midang kha biapi deuh ah chiah khi hi dawtnak le toidornak langhternak ah hin a herh taktakmi a si ti zong hi tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun cu kan chimmi zaangfahnak, zawnruahnak, ngaihthiamnak he mi kan pehtlaih tikah cu pehtlaihnak cu Pathian duhmi Khrih thawngṭha nih kan nun a thlen i a hrinmi a si bantukin cu bantukin kan nun tikah kanmah pumpak le kan pehtlaihmi hna caah thluachuah kan nun ah lunglawmhnak in a khat. Sihmanhsehlaw cu he aa ralkahmi cu zeidah a si tiah cun phorhlawtnak, lungfahnak, hnahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak hna kha an si. Cucaah cun Khrihfa kan nunnak ah hin zaangfahnak, zawnruahnak, ngaihthiamnak he midang kan pehtlaih khawh ve nak ding caah cun nang le kei nih hin porhlawtnak kha kan hrial a hau. Lungfahnak kan timi zong hi kan hrial a hau i hnahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak kha a hrialmi zumtu kan si kha a biapi taktakmi a si ti zong kha tuzaan caan ah thazaang pek kaan duhmi hna a si. Hi dawtnak le toidornak kong he pehtlai in hin Khrih kha i zohchunh awkah Baibal ah tampi Khrih nun kan zoh tiah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Khrihfa kan si tikah nang le kei nih Khrih thawngṭha nih kan nunnak a kan thlen i cu a kan thlen tikah cun hi kan nunnak ah a lang dingmi cu dawtnak, toidornak kha langhter kha a herh i cu kan langhter tikah cun Pathian kan cungah aa lawm i kanmah ca siseh, kan va langhtermi kan pehtlaihmi hna ca siseh, thluachuah nganpi a si ti zong kha tuzaan caan ah thazaang pek kaan duhmi hna a si. Cucaah cun na lung aan fahtermi hna kha ngaithiam hna. Zaangfahnak he bia chim law midang kha tha a petu si i zuam peng. Theihhngalhnak ruahchannak um loin rianṭuan kha i zuam peng ko ti zong kha tuzaan caan ah thazaang pek kaan duhmi a si. Dawtnak le toidornak langh kan langhter a herh ti tikah hin nang le kei nih kan theih dingmi cu nangmah le keimah kan lung a kan fahtermi hna kha kan ngaihthiam hna nak kha a chim duh i cun mi pakhatkhat he kan i chawnhbiak tik zongah zaangfahnak he bia a chim i midang kha thazaang a pemi si kha a kan fial duhmi a si ti hi pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna a si. A si kun ahcun pathumnak ah ka kal lai i pathumnak cu zeidah a si tiah cun Khrihfa kan nunnak ah hin Khrih nih kan nunnak a thlen tikah a biapi tukmi pathumnak cu Khrihfa pakhat nih ziaza ṭha tette si a herh timi hi a si. Kannih Laimi tampi cu Khrihfa ka si kan i ti natein cu Khrihfa ka si, zumtu ka si, kum cu zat cu Khrihfa ka sinak a si cang kan ti ko natein kan hmurka in cu zumtu Khrihfa sinak kong cu kan chim natein kan ziaza zoh tikah kan holhrel, kan chimmi, kan tuahsernak zoh tikah Khrihfa ziaza, Khrihfa biachim he aa lo lomi kan tam taktak zong kha kanmah le pumpak he aa pehtlaimi hna zong in kan hmuh khawh men hna. Cucaah cun nang le kei tuzaan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Khrihfa kan si tikah kan nunnak kan ziaza ṭha hi tette si a herh ti hi a si. Mi nih kan bia an theih hlanah kan tuahsernak kha an hmuh tawn. Ziaza ṭha nih Pathian sunparnak a chuahpi ti hi tuzaan ah a thar thawk tein nan theihnak lai thazaang pek kan duhmi hna a si. Minung hi kan ziaza hi a biapi taktakmi a si. Cu kan ziaza zong cu kanmah minung sinak in cun a ṭha lo lawng te khi si ko natein Khrih thawngṭha kan zumh hnuah cu Khrih thawngṭha nih kan thinlung a thlen tikah hin cu Khrih thawngṭha nih a thlenmi ziaza nunnak nih cun Pathian sunparnak kha a chuahpi ti hi tuzan ah thazaang pe kan duhmi hna a si. Dinfelnak nih zumhnak a ser i kan tehte khaannak kha a fehter. Kan rianṭuannak ah maw, sianginn fim kan cawnnak ah maw, biakinn Pathian kan thangṭhat biaknak ah maw, asiloah inn kan umnak ah maw, khuazei hmun paoh kan um ah siseh fel tein a ummi kan si hi a biapi tuk. Ziaza ṭha he a nung i kar a hlangmi kan si hi a biapi taktakmi a si. Khrihfa tak ti i theihnak pakhat a biapi tukmi cu hi ziaza hi si. Kan minung hlun ziaza cu a chia tuk, a ṭhalo tuk natein Khrih thawngṭha nih a kan thlen hnu ahcun hi kan ziaza hna hi aa dawh i hi kan ziaza hna nih hin Pathian sunparnak kha a chuahpi i nang le kei kan rian, kan sianginn, biakinn, kan inn kan umnak zongah hin hi ziaza ṭha hin fel tein a um i kar a hlang pengmi si dingin hin tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Na nunnak nih midang kha Jesuh lei ah hruai hna seh ti hi tuzan ah a pathumnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Khrih thawngṭha nih kan nun a thlen tikah cu kan nun a thlen i kan ziaza hna hmangin khan cu kan ziaza a hmutu hna nih Khrih an theih khawhnak ding caah le cu ziaza hna hmang cun Khrih lei ah a hruai khomi kan si khawhnak ding caah hin tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Hihi Pathian Khrih thawngṭha kan theihnak thawngin a chuakmi ziaza hi nang le kei nih hin fel tein kan nunnak ah kilvengtu cuticun a nungmi karhlangmi kan si hi a biapi tuk ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun nang le kei kan nunnak ah thil sining kip ah hin biatak a chimmi kan si hi a biapi taktakmi a si. Lungsaunak te hna, mah le mah uk khawhnak le upatnak langhter hna hi hi kan ziaza ah hin a langh awk a si. Hi kan ziaza ah hin tehte bantukin a herhmi a si ti hi tuzan ah a thar thawk tein nan theih ṭhannak lai ding caah thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan nunnak ah zei bantuk thil paoh va tlung ai kun, nang le kei nih cun kan hmurka in a chuakmi hi biatak kha a chuah awk a si. Kan hmurka in kan chimmi hi biatak kha a chimmi kan si hi a biapi taktakmi a si. Zei ruangah tiah cun nang le kei cu Khrih thawngṭha nih kan nunnak a thlen tikah cu aa thleng cangmi thinlung in a chuakmi ziaza cu biatak chimnak, cun lungsaunak, mah le mah i uk khawhnak le upatnak hna hi an si ti hi tuzan ah thei ṭhan dingin thazaang pek kan duhmi hna a si. A si kun ahcun a donghnak bik ah hitihin hi kan chimmi biatak pathum hi kan philh lonak ding caah a tlang ka kawm lai i Khrihfa ziaza kan timi cu khamhnak hmuhnak kong si loin Khrih nih kan nunnak ah a kan thlen khawhnak ṭhawnnak langhternak tu kha a si. Khrihfa ziaza kan timi hi khamhnak kong si loin khamh ciami hna Khrih thawngṭha nih kan nunnak ah ṭhawnnak caah a langhter khawhmi nunnak a si ti hi thei ṭhan dingin thazaang pe kan duhmi a si. Cucaah cun hi ka chimmi pathum hi kan philh lonak ding caah Pakhatnak bik cu zeidah a si tiah cun thianhlimnak in kal. Pathian ta na si. Pathian ta ka si ve caah midang he i dang tein kan um hi a biapi taktak si. Midang hi vawlei mi hna an kalning in a kal pengmi si loin Khrih thawngṭha kan theihmi kan nun a thlengtu he aa tlak ningin le nang le kei cu thianhlimnak in kawhmi kan sining in a kalmi kan si hi a biapi taktakmi a si. Pahnihnak cu zeidah a si tiah cun dawtnak le toidornak in nun naa pehtlaihnak ah Khrih kha langhter. Nangmah le na innchungkhar naa pehtlaihnak ah maw? Nangmah le na hawikom nan i pehtlaihnak ah maw? Nangmah le na zumtu hawi hna nan i pehtlaihnak ah khan nan i theih ruangah, innpa nan si ruangah, family khat nan si ruangah, nan thisa aa khah ruangah i pehtlaih si loin naa pehtlaihnak paoh kha dawtnak le toidornak in pehtlai hna law cu dawtnak le toidornak in cun nun tikah nangmah siseh na pehtlaihmi hna cungah Pathian aa lawm i cuticun nun ah hin Pathian Khrih a cuang, Khrih a lang ti hi pahnihnak ah kan theih dingah thazaang pek kan duhmi hna a si. A donghnak bik cu zeidah a si tiah cun zumh awk tlak tehte si ti kha si. Na ziaza nih midang kha Khrih lei ah hruai hna seh ti kha a si. Nang le kei kan ziaza nih hin kan hmurka in kan chim thiam lo hmanh ah nang le kei nih Khrih thawngṭha nih kan ziaza a thlenmi hmangin kan hawikom, kan hawinu, kan hawile silole midang hna kha Khrih lei ah a hruaitu kan si kho ti hi thei u selaw cuticun zumh awk tlak tein ziaza ṭha he tette a langhtertu kan si nakhnga tuzaan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nang le kei nunnak ah Pathian Hika zawn ah lamkaltu Paul nih Filipi khuami hna thazaang a pek hna bantukin a biapimi cu hitu hi a si a ti. Cu hitu hi a si a timi cu atu i ka rak chimmi kan nunnak ah thianhlimnak in kar a hlang i midang he kan i pehtlaihnak ah dawtnak le toidornak he a pehtlaih hna i a nung i zumhawktlak tein kan ziaza hmangin Khrih caah tehte a langhtertu kan si khawh nakhnga kan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei.